Ngongola gogo bweza nisanga wanzako ndi nyama wako ndiye mwana koda gogo kulira wagenditani bweza nisanga ngongoleza beni wanzako ndi nyama wako ndiye mwana ndiwe chiwanga cha mtundu wanji we Black Wopa sikanambira kugwisa ntchito yo Black Wopa nyamata kuopa kazi wa Black Wopa mtima wanga umathamanga ndikangomva za fungo la Black Wopa dzulo usiku ndikuti ndapeza chingenge chothalima monga babu ngati nyenyezi ndikuti ndapeza nyenyezi litha cha mumtima mwanga chimene chilamulire ziwalo za thupi langa kudzadziwa chili chiwanda cha Black Wopa chinanditengera kulumu kukachiona mapazi ngati achita kutembenuza nkhope inaphwathandika ngati achita kuponda mtima unalakalaka za chakudya chokoma chimenecho mpaka nachiona nadumphadumpha kuti apeze mtendere apeze danga atatengera lamala chisisi chinachitika ndi chani pomona mkazi thupi lake ngati anachita kuthawa nkhondo atabayidwabayidwa ndi mipeni thupi lonse mayo analira chakwawo kuti we Black Wopa ndiwe nkhondo mtima wanga umalakalaka kuti ndapeza chinamwali chimene chindimvetse kutentha chimene chipangise John amve kufunda chabwino ndikuti ndapeza kasuna kangenge apapa ndikanjoya apapa ndikalowa saifa mwendo ngati mthiko wa bachala iwe jabwa ndibwerekesa Black Wopa ndoyipa kungowala nkhope yokha kugula uzungu kwa siku limodzi kumuona kunsana ngati mwamba mwa kitchen kudekha nayo bwinobwino kumuthira madzi kunsana kwake ananga thomako wadongo koma kumaso atagula uzungu wa Black Wopa ndi amakhala ngati ashiya ino kapanga tsitsa mayankha atazola Black Wopa mapazi atada ngati nkhuku ya chitopa chikamayenda chimenda mofoka kuchiona kunsana ngati kokowera dongo ana ndichonyasa nchaumve chi Black Wopa basi thire pomwepa ndakatuloyi tikayamba kupitirira kwinako ndetera kuisa tsopano uthenga umene upite kwa mahopo amene mazola Black Wopa mukafuna kuzola Black Wopa muzizolesanso mapazi mukafuna kugula umwenyo kaladi muziwe zoti silimafira bomu kamangozola kumaso muzizolanso ndi mapazi kuti mwina lizikufirani ndi kumutu komwe mukatero ndikuti yanjana tikhalira limodzi ndipo ngini tipushira limodzi mahopo timakufirani mukapanda kuzola Black Wopa kodi kulira wagenditani ine ngongola gogo bweza nisanga wanzako ndi nyama wako ndiye mwana koda gogo kulira wagenditani ine bweza nisanga ngongoleza beni wanzako ndi nyama